Peem ib yam qab tsuas mas ntiag nej tus dej nyob hauv nuav. Pom ib tug dub dub. Nrog tus loj pom ntawd kwv loj. No yog hu mus pom nws li no. Nkawd mus dab tsi puas ho yog? Nkawd tshuaj ne, nyob mus tag ntua chaw ces tus ho tus poob tus hu ti ntau. Tus dab tsi yog? Tus zoo ib yam neeg os. Yog neeg a. Tus mas ntau teeb li las. Dab xwb. Yog plis. Tus qhov ntawd yog dab xwb tsis yog plis li os. Luag lam ze ze hab luag hle plam nej tsis pom luag lub qhov. Neb los fi nkaus no tsis pom lawm los? Yog luag nres muaj nyob ni ces wb kev hle kiag ntawm ni no, mus zaj qab ces ces ntug txoj kev dav dav no lawm wb hle tom no lawm nres kom ob teg. Hais li tsis ne yog deb xwb koj pom koj xwb. Deb ces tej zaum ua tus twg pom tus ntawd pom xwb tiag. Tej puas ua ke tus tus no tsis pom li os. Yog yus pom yus xwb tiag, nws ua no yus pom ces yus pom xwb. Txoj kev lam ntug deb no, wb los sab pem ni los, wb los tog nej qab tsuas nyob pem ni mas. Koj hais tias kuv pom ua li koj ho paub tias ib nyuag dhoo ib nyuag dhoo li os. Koj ntsia koj pom li los. Nws ntsia nws pom los heev na. Heev koj ntsia pom li los txog ntawm koj koj thiaj tsis pom. Txhiav xwb ib yiav txhiav xwb tib yiav. Deb. Hais los kuv pom koj pom li lawm koj tseev koj ua siab tau tau xwb. Koj tsis ntshai, koj tsis ntshai, koj tsis ntshai li peb muaj li. Kuv tias koj ntshai koj ua siab tau tseev ua siab tau saib nws yog tej nws ob txiv. Yog tus me pom los? Tsis pom mas. Zaum ua ke tus ib tug pom ib tug tsis pom. Zaum nyias lub. Ua nyias ua ces mus ob lub tsheb tsis? Ua mus ris tuaj tsis mus ob lub tsheb thiab. Koj tsis pom. Mus tsis thooj paj vwm thiab los? Ib ntiag ib ntiag li. Luag mus hab ni mus es nkawd qos ntev ni. Ua los ti nkaus ntag qhov nws mus ntsia tsis pom nws los. Tsis pom nws. Tus koj pom koj nws nres saum ntoo lawm. Koj tsheb dhia plhav lawm koj kuv ntsia ntsoov na. Mas kuv tsis mus tsheb ntag. Koj tab kuv tsis pom tes kuv tsis pom. Hais li koj yog koj tsis ntshai kuv mas kuv tuag kuv ntag. Kuv tsis pom pom lub cev xwb. Yog nws ua koj pom lub taub hau, pom lub cev xwb. Thaum los, thaum rab los ni. Luag twb poob lawm tej zaum ntshe niag. Tej zaum luag twb qhia koj los. Twb tias kuv mus kuv lauj ni tej. Nyuam qhuav hlawv thoob hnub me ntsis ntawd nco laus twb tias kuv tub koj. kwv koj, kuv twm mus kuv lawm los mas. Ces nws koj mem los txog. Kuv mas kuv tias kuv mus kuv lawm kuv tub, koj tuaj, koj mus dab tsi los? Pom, qhov ntawd tsis yog neeg li os. Qhov ntawd tsis kev yog neeg. Deb ne, neeg koj yeej tsis pom ko taw. Pom xwb. Neeg li pom ko taw xwb. Ib yam los ntuj txij nkaus hov hle mas pom no tiag. Koj tias nws pom nws ne koj haj tsis them. Nws tsis lus fuv lus ntej li. Kuv mus wb kuv los wb dab los sab pem ni los mus sab ho ni tab tom los ntsib wb na. Wb tab tom los ntsib kiag na. Kuv lub teeb tsheb ntsis muaj puag tid ua kev tiag tiag hais ntsia ntsoov ib tsab dub los nrad los no kuv tas koj poj nws los puag cov quav yeeb tsis pom mus thiab tes yeeb ntsia mus ib rab tus tus ib nyuag ncaws ib nyuag ncaws yeej tuaj xwb kuv tas neeg cov vwj los los txog ze ze wb kuj vwj los mus ze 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 ntsia. Kuv tias yus txawm ua tau ces yus txawm hu zaj tias ua li yawg, yawg los yog tij laug ua cas koj nyab li as. Koj yuav kiag hu. Hu nyab nws yuav vau hlo los puas nws li cas na. Nws plaub ntev yim tau ntxov nphoov es. Ces neb phem koj yuav lub niam, yuav los. Ua li koj ua los.